Azul. Qqaren di lemtel, axir yiwet n lmuṣiba wala 1000 n lewṣayat. Lmeɛna-s axir ad tɛeddi fell-ak tiyita, ad tjerrbeḍ tiyita, wala ad k-ttemmalen wiyiḍ amek ara txedmeḍ, amek ara tqableḍ, amek ara tesɛeddiḍ iman-ik, d lewṣayat, sans être sûr belli ad d-ssufɣen. Mi ticki tjerrbeḍ lmuṣiba, tessneḍ kullec. Ya teqla leḥḍa akken yettlaqa, ya ciṭuḥ, ya deg wacu i tesselkeḍ iman-ik. Donc, axir yiwet n lmuṣiba wala 1000 n lewṣayat. Qqaren-t d lemtel, yella ɣur-neɣ, yella anda nniḍen, di tmura nniḍen. U daɣen i qqaren, yiwen axir ad yettjerrib, ad yeɣli ad yekker, ad yeɣli ad yekker, d ajerreb-nni i axir bac ad yaẓ ar zdat, wala ad s-ttemmalen wiyiḍ amek ara yexdem, amek ara iqabel tilufa. Donc, akkagi ihi, axir yiwet n lmuṣiba, wala 1000 n lewṣayat anda k-ttweṣṣin wiyiḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.